Neige pensée, représentation du silence. J'ai imaginé la neige, l'absolu silence de la neige. Pianissimo. Silence véritable, pas à la limite du son comme celui de la pluie, qui est musique, éloquence, rythme. Cette neige, dans l'agrandissement apparent du rêve, était géométrie, une géométrie désordonnée, riche de transmission, de fluctuations et de sagesse. Étendue sur la feuille du songe, la neige s'est assise et un flocon s'est posé sur ma main. Je l'ai entendu fondre, disparaître. Comme dans un rituel votif, je me suis humectée derrière les oreilles. Je me suis réjouie de la force constructive du silence, de l'architecture nécessaire du souffle, de la neige qui tombe, nécessairement. En écho. Tu me regardes dans les yeux, tu baisses la tête, tu lèves la main pour saluer. De l'usine hors du temps, c'est ainsi que tu me saluais, que tu me salues, tandis que je passe dans des temps parallèles. Les choses en état de veille, tandis que je lève les yeux vers le service des machines, tandis que je me rappelle les gestes et que je fixe tes yeux et lève la tête, tandis que je passe dans l'avenue des jeunes arbres plantés depuis peu. Comme des plumes de temps, ton nom, colombe, affleure dans le peu de lumière. L'alphabet du monde. Contrapunctus 8. Dans les yeux de ma mère. En haut, le temps marchait sur les poutres. L'hiver, le bois des traverses fumait. Le feu crépitait. La petite porte en fonte grinçait, tandis que tu regardais dans le feu. Et tout était silence. Silence était le manteau de neige sur les champs. Silence étaient les arbres blanchis par le gel. Silence était le bruit des bottes dans la neige. Silence était le sifflement du train qui se perdait entre la lumière et la brume. Mais la voix grandissait. Grandissait le houx dans le jardin. Grandissait l'ombre derrière toi. S'élevait la brume dans la lumière. Contrapunctus 13. Accroupie sur le tas de bois, une odeur de résine, de musc et de racines, l'architecture de l'hiver et du feu. Le feu continue aux rondelles brûlantes, feu, braise et la vapeur de la bouillotte. Moi, paisible hélas, la mort, proche et lointaine. Le froid, délicieux, les pieds dans la neige, de rares lignes comme les traces des moineaux. Mais la brume, le gel et la neige sur les roses. À l'abri sous le porche, les géraniums couverts de feuilles et de lumière. À la limite de l'audible, le tilleul me parle avec ses feuilles au cœur de la mémoire. Dévoilant, occultant, la brume dans une sagesse millénaire. Depuis la passerelle ferroviaire de Codogno, à mon frère Guido. À travers le regard d'un enfant, depuis la passerelle ferroviaire, à gauche la locomotive à vapeur s'enfuit dans un point de fumée. À droite, de nos jours, le Frecciarossa est un point qui se perd dans l'infini. Mais les deux points, dans la persistance du corps,
dans le tourbillon du temps, se superposent presque parfaitement, corps et mathématiques, dans l'insistance de la valeur et du temps, la conscience et l'étonnement, des vies pétrifiées entre ciel et terre. La vie qui s'effrite dans l'indifférence des choses, la vie qui s'obstine dans la précarité, à travers la beauté et la ténacité de la saxifrage. Du clocher de Codogno, disait Caro, on voit le monde. Ici, on reste ou on part, avec le froid et le bon vouloir du destin.